Tervitus, olen Raido Boost ja selles videos tutvustan ma AutoCAD 2016 platvormi uuendusi, mis osaliselt kehtivad ka AutoCAD LT 2016 versioonile, aga mõistagi ka kõikidele ülejäänud AutoCADil baseeruvatele tarkvaradele, näiteks AutoCAD Civil 3D. Põhiosas on AutoCAD 2016 platvorm saanud täiendust kasutajaliidese osas, lisaks ka dokumenteerimise osas ning kolmas suurem grupp uuendusi lahterdub disaini alla. See disaini osa on siis kättesaadav enne kõike AutoCAD täisversiooni või siis AutoCADi platvormil põhinevale tootele. Ja järjekorras me ka põgusalt need uued omadused nüüd läbi käime. Hetkel on mul ees selline pilt, nagu ma peaksin nägema, kui AutoCAD 2016 esmakordselt käivitada. Ma panen muuhulgas tähele, et see paan, mis vaikimisi on avatud, kannab nimetust Start. Varasemalt kandis ta veidi teissugust nimetust, mistõttu ega see nüüd väga suur uuendus ei ole, küll aga on lisatud uusi süsteemi muutujaid, mis võimaldavad näiteks ka abiks olla skriptide koostamisel. Failide loomine vast kõige lihtsamini käib ikka läbi selle plussnupukese või siis paani. Lihtsalt vasaklik. Ja võin selliselt neid jooniseid siia laduda sarnaselt ka varasemale versioonile. See süsteemi muutuja, mis võimaldab meil kiiresti naasta start paanile, on code to start. Kui ma selle trükin näiteks käsureale ja vajutan enter, siis ma naasen esimesele paanile. Ja näiteks olles siin esimesel paanil, ma võin teha parema klõpsu ja close all, mis järel need lahti olevad joonised suletakse. Täpselt sama saan ma ka klahvi kombinatsiooniga control home. Ka sellega ma naasen esimesele start paanile. Start paan, nii nagu ka varasemates versioonides, kuvab näiteks infot viimati avatud jooniste kohta, recent documents ja ka teavitusi. Näiteks muuhulgas uuenduste kohta. Ja endiselt on olemas siin ka learn, kust kaudu pääsen üsna hõlpsasti ligi Autodeski poolt pakutavale sisule või siis õppevideotele. Lähen tagasi create paanile. Kui ma olen avanud mõne joonise ja selles joonises on kasutusel päris mitu layouti. Ma näen, et vaikimisi on mul siin tühi joonis, aga oletame, et ma panen siia veel lisa paberiruume layoute all vasakus servas lihtsalt plussmärgiga. Nüüd juhul, kui minu ekraan on väiksem, resolutsioon on väiksem, siis varasemas versioonis on need layoutid peitu kadunud. Et seda demonstreerida, ma teen AutoCADi akna veidi väiksemaks ja hakkan seejärel seda akent kunstlikult nii-öelda vähendama. Ja mis juhtub nende lisa layoutidega, mis ära ei mahu, siin kuvatakse vastav nupukene, mille kaudu ma saan endiselt liikuda ja valida kõiki paberiruume. Lisaks sellele on mul võimalik neid paberiruume ka lihtsamini ümber tõsta, näiteks see layout 4, vasakut nuppu hoian all ja kui ma liigun nüüd näiteks paremale poole, siis see rivi ka liigub edasi. Nii et mõnevõrra lihtsam ka ümber organiseerida olemasolevaid paberiruume layout. Lisaks sellele, kui ma veel lähen selle aknaga siin väiksemaks, siis need põhiikoonid, mida ma näen hetkel siin paremas servas, ka need hakkavad ühel hetkel kahe rea peale üle minema, seda siis hetkel, kui nad enam ära ei mahu ühele reale, nagu antud juhul siin. Mõistagi, mul on neid ikoonikesi hetkel siin väga vähe avatud, kui ma lähen uuesti üle ekraani, lähen tagasi ka mudelruumi, siis neid ikoonikesi on võimalik lisada või eemaldada, seda ka siis varasemas versioonis, läbi selle viimase nupu, customization. Kuid siit alt me leiame näiteks ka lisavalikud, mis on just nimelt mängu toodud 2016. Versioonis. Näiteks Isolate Objects, mis on hetkel siis see nupukene siin, ka seda on võimalik sisse välja lülitada siit riba peal. Näiteks vaikimisi ei ole märgitud coordinates. Panen linnukese ette, siis ma näen ka koordinaatide info. Selles nimekirjas leian ma ka Lock User Interface, Lock UI, mis on jällegi täiendus 2016. Kui ma selle valin, siis ma näen, et selle nupu alt võimaldatakse mul määrata, millised kasutajaliidese elemendid soovin ma lukustada. Ka riba funktsionaalsust on veidi täiendud, kui ma avan ühe joonise, kus on mõned bloki definitsioonid ja seejärel sooviksin jällegi mõnda blokki uuesti lisada insert paani pealt, siis eelnevates versioonides on tutvustatud seda võimalust, et ma näen blokkide eelvaadet, mis siis teeb mõnevõrra mugavamaks nende blokkide valiku. Ma näen visuaalset pilti. Samas võib osa meist eelistada seda, et neid pilte ei kuvata, sest need pildid rakenduvad praeguses versioonis ka annotate paanile ja siin olevatele stiilidele. Ma näen stiili näiteid, näiteks mõõtkettide osas, näiteks riiulite osas või tekstistiili juures.
Kui ma kasutan aga süsteemi muutujat Gallery View ja Enter ja annan sellele väärtuse 0, vaikimisi on ta 1, siis sellisel juhul need eelvaated kaotatakse ära. Nii et maitse küsimus, kuidas me soovime neid valikuid näha. Siin on siis lihtsalt nimekirjad. Ja blokkide sisestamise juures on selline klassikaline insert dialogist valimine. Varasemates versioonides tutvustati ka kasutajaliidese ja help dokumentatsiooni omavahelist seost linki, mis siis väljendus selles, et kui ma hetkel vajutan F1 ja avan help akna ja võib-olla soovin infot mõne käsu kohta, näiteks attach, otsin, ja juhul kui ma näen kirjet find selle käsu kirjelduse juures, siis võimaldab see mul näidata, kust kohast ma selle töövahendi võiksin leida. 2016. versioonis on lisatud ka selle alumise riba kuva läbi find käsu.